Айыңат қан аймаға, аң едайдың аяры күнігер, еккатақтағы есірге кәс келлер күнігер, уран қайжын ортадайдыға лоқ тұр күнігер, қоқу оралақ, тыллақ, қонкунас тиястақ, қолывырыс оқ қоғаннақ, қомыз барақсаны, қомығыннан айбыта үйі. Үтегін болыны тавлақ, естәчілі біт, онна көрі әчілер біт, бүгін... Ақсыны сүйбебіріс күні бенеденнік. Тәтім чаға үлетін сағалыр студияға режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова, микрофонға редактор Эдуард Руды Хүлелевет. Бұл аңдайды тағы Қомыс музейі онына кейін 30 сыллақ үбілуін білетәті. Бүгін беге студия ұтығар музей директоры Дмитрий Бестина бастығы түхімек қонтын, 200 түхімекқа музей бұстапқаға салатын сәбедесе туяры жүр көу кәлін үлдеттіға. Дмитрий Дмитриевич, үті өкін болдың? Үті өкіннен. Ері бұл 30 ұллақ, бай историялақ, аңдойду, соғытоқ, ұлыған музейі, онына кейіні бұл 30 ұллақ үбілуін туылы. Табілден тұрар бұл коронавирустан сұлтан тәрәхінер бе, деген оның кеңіні қоңды күйтілі батылар. Олды олар әйге бұл қайда білеті әді, қайда тұқ тәрәхінер үйтті кеті. Олды оғынан бейге стәйтшілер көрі әчіпті кәсеңді. Дәрті көрішетті мен білім бастадан тұран бұл қаратық история түйен кирәнлік қон Эм бир биге бу терехмет барата туура төрөттөх болор. Ол төрөттөн биге бу норопут багата. Эте ден билетек барын ол норот багата быйыл 30 сылын толла. Бу 30 сыл анара түгөр 1990 сылла хаттын бу андой дуго соготох сударыстыбыны музей мунна кинден ахыллы бута то бу киня тока ахыллы бут сүрүн төрөтө бир улухан бу манна территориялары горлухан көжүштөх болбут бу бүтүн Россиядагы очлорго бүтүн союздагы бу Қомыс конференцияда болгон аспыта 1990 сыллакка жол конференцияга бу рахтан чугастан бу Қомыска өлөлү хамсы хыжар улухан интерестех улухан энтузиаст жөндөр түмсендер Россия арасы хуттан да болгон онотун бу бейбит сахабыт терин арас Улустарыттан, нехелектеріттан мұстанлар, устар, бұл ұхуячылар, итәчілер, бары мұстанлар, ұттанда пропагандистар, сөбелігенлер. Хүдді өшуе конференцияны тәрібіттірі. Маннаттан, өшілерге хүдді ұлхан білілі әжіндарым екіттін ұлбыттара. Ол түміктүр түхімеғар резолюция ден ұлбыта. Ол резолюция қаян дағынды бұл саға серігер. Аңдойды тағы Қомыс түмелі онында кейіне бар болуқта оны хеті еқен дендер. Ошы тағы бұл үддігі салалықтаға туғайын ол документарған бұта. Оныттың бұл үдді олған туықтары қамсағын әтеде қайып, бәйтін кемегер оны Қомыс историяты бар. Ол оныттың білдер көстірместен өттің тұмыс тұттар жұмыт Қомыс ұйбан Иван Көріш Алексеев. Оныттың әтекемлерге үлілер бұл науқшының метагическі сынтыр үлігіттері, салаячылары бары күттіғанлар үдді өрек өте ғойлан тұранлар өттің бұл музей хылығынан өттің үкі хылығынан олыққа келбеті. Онтан ол ұлыққа келбейдің кәндеттен де историятын беге бары берке білебет, кені бұл 1991 сылақы бұл ағылы бұта бір сыл болан баран. Тұта аңдойды тағы 2 международный конгрессі тәрібеті, оныттың бұл тәрігін черчетінен аңдойды тағы кейіне аны арие қайынгендер. Әтекілдерінлер бұл түмелбет, бігенен ардасты түмелерден бол баққа бүтін аңдойды нұрыттырың құмығын түмер кейін оныттың түмелден атын сүкпіті. Білген өттің бейге қолыбыра аңдойды тәрәхендерігер ұлан әттәққа сақахері бұл аңдойдыға саамы ұлыған тәрәхендері ұппыт, Қомысқа ұппыт, тұқ бола бұд, республика бола бұд, онында күн бүгін әті тағамыттың ұғықты баққа бұд, жонғы сәргеға өттің бұл пропагандылыр үлебетін, итер, ченчиер үлебетін, бұл оны тағана ұстарғыт үлебетін ұғықты баққа салғы баран ебет. Оныттың те бәйін әттің бұйылғы жыл бұтығар білден тұран бары бұтығар үддәң қарғыстақ, үддәң бұл қайтырылақ кен болан қалылы, оларын маны кем дағаны үддетім тұқтанан көрбәтіға ұлғынан баран, төхі қылырынан білеген бұл ұлық хем бір баран егер, үлі хем бір халқанан баран егер, оныттың бейгі тоқтапат тұғыттан салғы тәрәхендер бітін бартын онлайн форматтенге көрбеппет. Оныттан бұйыл сыл бағығар музей бұтығар папечетіскі сәбет деннәк бұл папечетіскі сәбет көттің бейіқі біресе дәтілін Юрий Степанович Куприянап болар. Оны тағынан бұл челеттер бұтығар офсы ағыс челеттінәк бұл ол түмігінен мұнияқтан бұрымыд бұл хыл ұстаты ғытылықта олған тәрәхендерге қайда бұғылақты бұл папечетілер күттің алаларын ме бұл
бир лухан бапруғынан аңды дүтағы бұл конгресс бұл баққа, ұрыт конгресс кемер конкурс фестиваль ден ұтылады. Виртуостыр генері, оны бұл тұспа анан конкурс фестивалі ұтықайын демет әтекелер біппеден оны бары өйеніндер. Бұл Араспары жиынты ол кемнерге саз проега білемін әжден әте пандемия болан тоқтан қалбыды. Оның қолуыра бігі бұл өскөтін бұл ғыры той мәхеддәбәті әбіті болылар. Аңдойды бұл үхіс көліне виртуостарын талан олар болуқта әтебет. Ол ғынан баран бұл тәрәхімден бігі әйілгі сылғы көрді бет. Оныттан бұл онлайн форматы бекірділіттен онлайн форматы бігіні бәйтеттен қандығыр өттінен бұл сатап апытын хатыр болуыд, білбәппетін білер болуыд. Оныттан бір үстін қолуыра шүгейден аңдойды бару хуқтарыттан, мұндықтарыттан күттар күх үйескеті. Ол үйін қолуыра бігігеті оғыларғы туханнақ бұл қомысқа тарды күреғі, бұл үтчә жонғы қомысқа тарды күреғі. Аңдойды тағы бүтін Россия тағы қомыз диктана. Әті барта онлайн форматынан баранлар бұл нәхіленені, аңдойды нәхіленетін қабығыты өсі кәңі әті демет. Бәбі тоқ күйдан алыр өбді. Оныттан әбен әттіққа Чепчал бігітәрі әхімет білден тұрын. 2011 сылтын қомыз күнеден. Күні білдер біттірі ол күмітінен бігігеттін. Бұ самай сылға бұл Чепчал тәрі әхіметін онны білейті біт. Бұл тәрі әхімет бігінетімі онлайн формат. Ол әнетінне бұл жон күттіғіта, бұл нәхіліне де күттіғіта, таз дойды да күттіғіта. Барғынан баран қолыбыра бігігі бұлырын. Ол қомыз күнігер бүтін государсында опера балет театргар ауыз үтчекі кейіне мүнне ұпылдақпында рағынан ол тұлға, конечно, тейбәппі. Гынан баран география чағынан бұдан кең міттен білет екпін бағырым. Отан аңдай дұға бұл қомыз тарған бұтын жон серге бұл біләдерде бұл тоғын ұсылырда қаджа үгіз кейі сөға мақты бастан істерді де Америка қомыстулары де Австрияға, Италияға, Германияға, Японияға араз дойдылырға барылыр. Итінне кенелер бәлерін дойдылырға түхі бұл қомығы пропагандалылыр түхі кенелер түмсүйлі ақтарей дуе бәті бидділен энтузиасыры жон балдын. Әтінне ол сенін әті аңдойдыға үлелер қамсыр жоны үрінгер аңдойдыға бір тәрілті бар. Мен бейіттен ұраты кіне бұл аңдойды қомышыттарын түмсүйтеден, обшествотаден. Бұл тәрәхіні тәрілтені кем Австриис, Франс, Рейнхальд, Кумпыл ден кеге. Үнден әйтін илән сағалан әдіңдер, кіне тұн бұл тоқа бұл обществоны қаябыта халай бұтар атты. Оныттан бұл обществоаттан халғы кене тоқтары күтті араз дойды жонын сергетін күтті, тұн пропагандистерін күтті үлелігер, оны пропаганда ченчий чағығыр күскөлілен қамсан алыр олар. Білген істеқірі бұл кем аңнелары? Әті Лео Татагава ден, бұл Япон. Япония, оныттан бігігі сақа әрін күті өте. Қомығынан аңнеуд, екен, үйті бәлірін түрет жаппуан қомығады. Қолыбыра бұл аңдайдыға ұрып, бұл традиционы көріңтен әрі дағыны туаран, бұл хаңат ұғы көрдәйін бұл туақтыра немалары өрі дағыны бағылар, білігін дағыны бара тұралылар. Оттан бұл бігі білігін бұл Леу Тадагава меті опыттан оңыр бұл қомығығар оңнабыдың бігі етті бет. Оныттан ең бір кенелер бұл суықтан бәлір аян тахар баттыр, ең бір туғыра традиционы көріңдерге олы құраны аңнылары. Бұл Леу Тадагава білдерінен бұл Япония мұқ
төрүт хомухун ону тилиндеринен уоннатын оолу нолохтоо буноруттар ордук айну нуруттары деген хомустары неме тилиндеринен улханны күлөлө һәр унутун мен ханаварлухунун алах ке диханы менетинне Ана тети международное общество тухнан кепсиях помбагарабын, кылгастык. Эти андай дунуроттарыгар билин биге тебит соото государственный музей болабыт, уны кийин болабыт тенди. Ана атын дой дунуроттарыгар эне холбура государственный көмө туокка терек кавиеске абит музей уны кийин ден суох күн бүгін бары. Бу чаханы бирайдыгынан чаханы музей дақтар, кемере бу коллекциялы деген, кемере анан чинчер, онлук холбура бир истебительстверлерінен хайжалылар. Бега стать вид Эльер. Алло. Алло. Здорово. Эльер, да. Эльер, ты куда? Дмитрий Дмитриевич, Тенгенда. Амин. Дмитрий Дмитриевич, я и тен хуитал ахкун, он хатан хоруй дурун ду хуа ду дегер. Ису лагата хат джекира хат джекутам, музей битыгар. Уйпытым, он хоруй хуа гата, колабрад дуахткер. Это как сайтинг, где бастака конференция, бастака конгрессия. Волон на бегет, где выпыт ансамбль хомусистов, и ты характер общества раба, клуб Островского. Волон бы бегет не салайан и ден. Сахалаттан ухудучулах ки едиханы, таланнах ки, олох кадбеки Прокопий Петрович Романов. Колорихи музея гитар, кини тухнан тох та хох, хомуёхи. Кини бегет не веретер это бу хомуска. Бу хороха холорушк булага. И хомуска Хара гуйрин их тяхкать. Вы были интересны ведь такому, интересны рейтом. Бита ханганисты ведь. Книга в сирете. Балырги. Улу ухахтарга. Улу сэттен эдэр чат мустан. Уалаттар кыргыттарга тапталарын кумуғынан билер эрэдлэ. Онлук да ханга бихи тияқты дэннады. Тон бихи билин пэс усэрэ. Кос куала ку ка кы ку ден. Комус тугнан кыган олақ тухамақты. Кумуғынан бихи саңара гуйрин их тяхкать. Тохти ханыгын оны бу Прокопий Петрович Романов тухынан баалыста музейгидер информация бар болуқтақ. Көрдігі. Мақтал. Так, этеттон беги музей бұд қолыбырате бастан екі тіхенче ағы сыллақы бұ саңа жия көхін тұрыр. Ол саңа жия көс бүтігер кенеяне бұ экспозиционный туға бұста башына салата барыта ханардылан, уларытылан тұрыр. Ол гынан барын бұ түрді салаға, бұ анан Хомус история тын, вон оттам бу музей история тын, ген ананжарыктан бу джоннор үлелері аридда хитеті хуғаты. Бехеги эти реэкспозиция дянатыр, эти реэкспозицияны бу хомус күнін эннене анан оңырымы бітерді біт, вон оттан туаққа бу холымларынан тахар бұппыт анан. Білген бехеге Кылгастақта ол гаварауыд, ол кандиттен кәсет еветен салғы ақпыт. Бехеннен бірге болу. Yeah.
Эдик Тавлайста Ачилевит, бүгін беге студия өтігар Андойды тағы Комус музейі онына кейіні көлдеттір. Бастығы төмеққа Дмитрий Бестинов, бұл музей онына кейін директорі. Кылғастық бұл техника бұл Моғыранулла, онын алығының. Дәрі бұл салғы көпсетевет, еті бұл нені көпсәніс, бұл нұры түркірділерін ағы Комус субстудын күттілі Я на те мембо бороспор кирби бо бороско хитаро хоридан кебихим. Оно там бо бигетто на те это на харботом код дегри экспозиция ден там работ бо зал бытыгар. Ол ри экспозиция бо холбора бигена тука бо хомус күнү ине түмүктен бите. Оно там бию солунларынан бо республика ми кеп себепи. Оно там бо өскөтүн туамет бо сито хота история кирбетак буллана бо саңари экспозиция материаллардан келем билсие кадын сөп. Оно те ахтыбут жоңут хаянда ана кирби полукта ахтар демин. Бем то куйдун онна эти бо булыргы тойсу ниматын тухунан те бие хаб это на хар Итинник немалар холобра, бутюнг булыргыттан баалары тедиен, чахчу ол баалары, уанна бу билигин арид дааны холобра били традиционны көрін хаябы кемгарадын сыппабыт тихпын бағарбаппын арид да били анығы саңалы көрінгнер кирбиттерінен були умдулла бұхыты біттен. Этихпын бағарым олгынан бірнәті тойсу нематын анаан чинчиен үлелир жонлар төрікі баалары дааны билигин дааны баалар, унна бар болы тұруқтара дейін. Эти неманы бейге бу холобра
аңардасты популяризация рычагынан болбока бу научный төхөтрехтэгэн билэр үссе бу тынчы то 2 тынчы 19 сыллах эмми бүтүн Россия тага конференцияны тэрэжип бу. Ону бу конференция бу тэрэмми хүддэг интерехне үллер килбиттер бу той суну ити этерге курдык ити той суни малары ген науканан ченчиллен тока бу бигиз борник тахар бу тыгар научный лөбөтнө кирен тураллар. Хэп антенти международному обществу антугна нэхэрдат яхпан баарауын бо общество бо күннерге ахсанне алты күннегар анан андойду таа муньяған оңорды. Эти муньягар бихеге бо аныкалер андойду таа международный конгресс, фестиваль, хаган ханда боларын олыны хайықта ахпыт. Бухарствуют, бо бухарствуют потигар холобра. Эрде бо аспут сэлларга биеха холобра тука. Россия бастаанти улахан тарехан улыммата олганан баран бо финансовая бричинен кайен ситере оңорбатого. Онтон салгы Австриялнам улыммата Австрия оңорары теринен буланнан хырыттагына Кытай териебинден бо Кытай бүтүн Россия бүтүн андойдутагы конгресс фестивали эмие мин териебинден буланнан улан баран мета кайен терибета. Онтон салгы ти пандемия болан халла. Онтон бу терехни бу муннях түмүгүнен келер Хүрбек кылга Германияга ытар тугунан улахан мунья оннатын правление бары членнери онун сөбөлөңдөрүн бердилер дин этери гана бу. Улахан үлөгү тылдар бит. Онну бияка статью терер иште кара. Оо. Дарабо. Дарабо. Уу салдан томуктан сандаман жакына. Дарабо. Я комос абылана бу сагайыгер онна андай дуга күшке киренлере. Ашпыкка Эдуард. Бұақпыт патиенна хуа ген болтта ген. Жоуны сүргітекка ген. Ото омышпыт патиенна ақты, Дима. Амиккіз бопырғын. Онна қоту ғап кен, ике наукаға, онна егуға үлліне қомыш жөт. Бопыры сөреп кетті әртаға. Бұл сақалар білеянна ақы қомыға орабуд. Кесте болмата болма Дима әтірі. Тез долларга, это бие хочу быть на туре, махтал. Махтал бы прогнихин. Эти лох худдах тух бы проги вердин бу бүгүнгү күнгө худдах сытытык турар вопрос тоо жер керте аны бу кем хокон кемейнен кредитнен каян дагынытын бу тугамет айылында дагыны бу айылы бу тагала булуктак паспорттак булуктак тенертин барты ирденилер билен туран бу патыннагын бихене комус чагагар эти вопрос билигин даны агас турар дени якын барым жиң-жиңинен бу патын историятын ланкор дохо мен бем ту санан интерхерген көрбөппер бу агу төсө төнчө 900 агу хуну сылдан хагалан бу саха устра ити вопрос күлле үллен сагылап тур окурду кинлер бу авторской уңуктарын оло бетер ти чопчулан тер буллах буна бу традиционны көрүнгө каракай элементтери эбетер бейлери бу традиционны көрүнгөн туаран томет килле гоңор буттарын ити терехендерин бартын патен быгытнан бигергетен күн бүгүн бу кастаганы патен автора бу тукка бар саха Эригер саха устаригер, саха толору ачуларгар баалар. Олгынан баран мен те тиякпын багарым бүгүн те традиционный көрүнбөт. Традиционный комус традиционный формата бу комуска оңнягын нималара стилдер бетиген эти билген дагы агас тураллар. Бу хите оңулга бу хите камнабакы турур сүрүн төрүйөтүн өттөн бу анан чинчиге жөрдөндөр этеллеринен бихеха бу сүрүн туга-тугага гражданский правовой кодекске тиердилер. Российская Федерация олгынан баран Россия күн бүгүн бу ЮНЕСКО бир улахан документин бу тукка сөбөлөң быгытынан хаябытын пока Россия баттаба колор дентелдер ол холобра ол документи баттылары бите болдулар эти тутака мискеллах болу те гынан баран эти пока вопрос ага сурат. Жараттан индики булангыт. Бигетте индики булангдар бүтен быйыл жиң-жигинен бу улахан үле түмүктөрүн такыктагаты бу комус каталога деген андойдутагы комус кийинин үнө түмөлүн 30 жыл устатамуспут комустарын маңдайгы тууман каталогун тахарары белемни хижабыт бихиги юбилей бүтүн көрсө эти тугу
каталог потом был огром барам отсите, бутер бетив толгнам барам бастыки чеперге келер хлга хаян дану кун сирин кеддерер багахан аллах пут ма бутерехем э бутух путугар уле битигар гупсе алтухус воникке фондага хатар сакахирин хомус сакахирин бу устарон ор бу хомустар бартакидлер. Биеха гупсеинен бутун бардин бутун ютун ахтака тинча ахус юскеринге хомус билигин биехар алта битигар бар. Онтон биохан сетте коринга андой донор оттерингине. Онтон сакахирин хомустара сака бу устарон оксубут хомустара бу 612 хомус бар. Онотон бүгүн бу 2-нчи хүрбө хылынан кийби хомустары бартын киллерин турамыт би 612 хомуу бартын орду дити. Холобора биги ылан актак бутун эдине сүстөн да карас ус доктор үлелере кийдилер. Онан биги ити опсой биомут түсүчтүк астраница булар. Бу тугунан сакалы тылына, нучалы тылына, унан англиска тылына барда тыл бастынын улаханы теме ханавар сү фундаменталны үлөдөген сыналык күнсе. Онан биги ити вирустун устар бутун дөйөтти бит, но хомус бутун холобурети кас научны үлөнү тахаран истеген аксын эн бу бэйен холобура национальный инструментүн ити патенге дичинге тен берекмин багарын. Научны үлөнү хөрүдүн даганы ити хаян даганы эн бу тухулан да кастан яган бу өскөтүн манны күлө такып буллана сака норотун хомуга жын хомуга холоб быта тахата манны бу манны күлө манны кирен турар дим. Би онуттан бу билеген бэбит искөх бутун ити каталогунун тибигергетен тахарды бут. Онуттан тахаран ребит онтой бу текелер хылга хаян даганы күн сирин көддөрүк биттен багарабыт. Мактанаун Дмитрий Витриевич, беги бири вид бастыктыгымагар андыдут алып комус музейин онна кийинин директору Дмитрий Бестинев гылдыттаты билген эккис түгүмакка студиото Туяр Жыркова кийлиге. Бегиндин бирге болуң. Этекта влах, истечили бит, он на корячилер бит, тетим чаган, икки стюмегар, беги студия бутыгар, анды дютава хомус музейн, он на кинин, быстапка экспозицияга салатын себедисе, Туяра Жыркова, гэльдеттыр, Туяра Анатольевна, ютекин боллын. Ютекин инен. Дере беги, бу хомус тыгын, хомус музыкатын, хомус алыбын туынаны, бу икки стюмегар, кэфсет ехпыт, дере бастан, бача, Хомстан, Хальбеке, Хомстан, Хиднеринга. Ага, то Хомстан, Хиднеринга. Ама он не был на тон. Бумин, сама Хомстан, пан. Василий Варафтин, Узбистан, Бесел, Бхегатиен, Убит Хомспар, Хомстан, Хиднеринга. Ама сама то города, Хаджам, Хомспункета, Улихин, Багар, Крадакин, Тхан, Инлен, Хепан, Нха, Мандак, Балава, Катер, Курда, Хепан, Нану, Мишочек, Пархаджандар, Мина, Нюр, Хомспункета, Дорда, Хаджар, Мия. Бевин, Катамия, Дорда, Хаджар. Окей, Полар. Thank you.
Алыс бәт. Атын бұл сақалы дин тарды, түрі тұмғынан тарды деген қайдағай. Білген үксін саға эстрада, атын эстрадаған он юлларығар анығылы оғыз. Музыкада тұғылақ болар, түрінен музыка арағана күллар, күл, сүйел, көтір. Хангатын келлерен он юллар, уна олыс тетіміне ақтық оқсолылар, енуттан хақалы тарды деген қайда джин төрі тарды бұлыргылы. Ода джин бұлыргылы төрі тарды деген, ота төрі немалар бұдығар олығыр құран, көреге дейді, хастатты, дейді, нору тұрыларын аня, он сұйы тарды болар бұл әде. Ота темен қомыстур бар, осынан де сүрінден де төрі немаларға олығырамын де қомысту хататым. Оттан эти сүрінден оғуқайға еналығыран эти білген қомыстадым. Оттан қолыбыра ұрыт беге оттан бәл біт олық бұттағаны серінен балағанғы олыран бұтан олықты, бұтан оғыстық олықты, құнытты балағанғы көмілеуге негер олыран оттан. Аңға әлбе кейір тұтығар ең бол, бадақ болан оттан болы мәнік камерінай, чумпу хогосту колораннар атын балаганга олораннар сыйатардан бәйләрен атын айылхаларын жүхүен комустулар була деп эбегелер бит холыбыра олону комустаннар уһунгу кыңы уһун кыңы кехәләре сайыннарын састарын санааннар атын санааларын көнүрдәлләр оглоргор аңян хетендрәлләр атын үксү үксү нурут жактар кехе аңюр тақымыз қатардар болар еді, тоғы детерге тұн. Әр жонлар өті бұлту, алты, бұлат ала баран қалалар, онтын болан өтін жақталар оларын өтін оғылыр көрі, оңын оғылырын сарадан еңін нұқымыз тұр болар еді бұл әді өрді. Онын өтін, оңек құлыбыра өтін өте білген барда, анығылыға барда ден әтер өтін әрітші тоқ ото олық сайдыдынан анығылы тәтем анығылы серінен қомыстағын сен бір бар болуқтақ өтетті бігі бір өттінен сайды бұт көстуді болуға деттін. Хем бір тоқ барыта сайдан өттін негер қамсан анығы көрілі анығы тұғы көтті тәтемі көтті кейірсен. Хотя блин синяя птица га хомушет кисбара на нее то тебе битбоксы к тохло бро хомустаты гене тебе мне брата санга сюрю ахен кире ахен болар олганам баран то беги хомус музея он то на обсена на то тере хенерге итар бутегар те охлор года болун лохан жанга да болун конкурс таре те торит бол бут нималарга олгоран ита хати бут то на те нималар бут хем бир анагалыны к та то серге сюпетин тухгар диена то бу кенди кем нерге кор дако олон кохгар дагане оны тұн бігі жүрхі құмығым дейін республиканскі конкурс бұдар оғылар да конкурстарғар. Түрік немалары тұттан хен өйден құмыстуыр болалылара әлбәті дейхпен мағарабын. Оның тұн өрдер. Бігі қа істәчі бітер ер? Алу. Алу бұл ғой ұбыт. Бұяры әпкетге тақы бұққынан. Ұғыс алдан сәддаман жақынан. Құмыс жәйіпі کیجا اولان، امپیرین تانان کیس وک کیرس کیلرر، ای سنا توب سرر، اون تان کیه آورتا سایدر کیهرر، سپس اون تو یارا. اتون هب سه بین اوب سنا نتون. سپ یارا آنها کاموس پتر کیره که، ای تو کاموس پت قرار خالر جه، اون خدا راستیم، وانا آگه کیه جنر، وانا خاطر نان. Вон мәте тоямут, қомыспы тояна деметі-деметі рет кеттәбеті. Ике бірелеяна қомыс төхе долларды әбітер, бұл бігі қачымынан қасқа тұрады, мақтау. Отын өте бастығы вопросқа, отын обсайынан сөбілі әбін өте қомыс кеге, өте қомыс музыката, өте музыка терапия егенден боларын бұғынан өте қомыс тұға кеге қа үрдеған үшігедік жайар дейіпін бағарабын өте кеге ханатын көнердер, ғылайбік кемігер сылатын ғараддар болар, өте қомыс тұға жәбіндерері ден өте қомыс обсайынан өте бігі қа өте стайлтын оғылыр, өте стайл, өте темері
составы танхалтана тон жабиннериен сөп аны мен баллана хумстан баранар курана кана хатуга жаканада абитер оттон бублинге кемге рахнай пасталар ген баллар детон устар гоя паста гоя дененен растыллар оны то блинге кемге то бу кенеке кемге нержавейше сталта неме хумус оңор болан туралдар то хумус кут наха жабиндере була нержавейше сталта неме оттор окуя бу мен битеге кумхум да гордо хаджар кумхум баллана нержавейше сталтан болар жабиннер бет ага тө багара силден силден баран уга букем букем баранын урок кап деп кутготта ти хама актуальный эти вопрос мора кытыгар олорор дойдуларга болар онна же улус түргендик жабиндер бихи келима пыт сухой болан өттө хен кумустар бы тулуган хаджалар колбурат да мияха бу онтан такка хыл хыжы бу кумус оттон ха да гана оттон жүхүнө бада то барастой болбата оттон бу холорова бет тени чөй бай көрүнгө хаджар суя сото курана кана хотор такка Күрестер таққаде. Оны ты бриллиана қомыс бұдың де. Оны бриллиана қомы ғоттын сығанатын ең мен күйен әтер күйіғым соғы ғоттын ол мен қомыс түмелігер үлелік еременіне ұлылы бұд экспонат болар ғоттын. Оны ғоттын сығанаты бриллианар бұд деген сығаната көміс бұд сығаната күнтін түйін үрден ер бола. Өлігін бүгінгі котировканан қатақ тәтір. Маны кергел күдік көрген, ондық тұру көрінікке тұру, үксігер тұрар. Өте, бүйі музейіне предметтер бұл барта көрінікке тұралар. Кеге ғылан өнюр ден қомыстық қатардар қомыстыра барта музыкалын өте қомыстық қатардылығын өпті қомыстар ғынан баран. Өте музейіне предмет боларым ғына бәйте тұспы ердебілдерді. Үлін Бегаста четерер. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Вы сейчас стали заходоведен. И те суета дутунан экепн барын кайдырын суета дине тепкин бай кудан ерсинсе. Кайдырын дутун. Дутан. Тунде санам. А. Тубу. Ата тубу барып кин тета тетан жаһан дисин. Оттон бага якын тагыса Дубстане Славецкин сетел, кое помощи того мастер Славецкин онлайн не срастым, как он уверенен. Он всегда слогался, вверхан не везде. Хайдар нахи дуэлеттер, он бы сия саду суна сетел, сетел бахарам дедер, он жугенен сунан Дубстане Славецкин мақталдын сетелдебин, он бы сия саду ұлданы саттен сөлтейтегі сия, Я тогда бежу туда на рахатата, бежу туда на лететь, бежу туда на гуяр да, ведь. Я нам не знал, не там брать, я хочу не лагать. А то тебе говорят, сие тарды ден обсенен. Бета туспа философиялар, саха из культуратын идэхджер, тон философиятын, ки олгон жаган идэхджер нима болар. Те холобур хоро жандар кедик идүллер. Бихи бутандык татты бут таган эти сие татты бут жаганыллар. Антон тукайын эти итинди бол батак ки бетен отой из тургун ер кутун эме туспа тахмга тибик ки хаттан бетен санаатын онатын комус нүгө тирдите болар буллади. Оно бутанды кылан татты бут тагана тусуя тадды дем бол. Бат эти про... А, тарахиндик ти, ато джигар... Ага, то эти буланы бейте лог туспа философия, философия лаг колбур отто билинги кемге сия тардар хомушуттарынан эти яхпын бағарамын отто Иваны Горы Шерксеев хомус уйбан, Альбина Михайловна Дегтярева, Антонина Константиновна Никитина. Ха, билгин бейгі гастақты олгы барықпыт, ол кандиттен кепсети бетін салгықпыт. Эгет этим чаханы көрегот бейгі студия бұтыгар. Анды тағы Комус музейін онына кейінен бұстып қазылыр экспозициялыр салатын сәведесе Туяра Жиркова кәлені ғадетті олары дәрі. Туяра Анатолиевна бұ мандар ұз үбілуінен эге бәрттәғі акция тәрияғы жағыт ол туына кәсеңді бұ. Ото бұ мандар ұз хәттон бес сағынан онына бейгі Комус бұт отыт сылынан ұстарға акция билер биппит. Мандар ус хил болана байгага темир түмөлөдөн арылыктак тен истибиппит оттон истен билебит оно олону комус бар болгана темир түмөлөгөрдөн комус темирден оголлак анан бар болуктак тен сылтан отто бу устар бытыгар билер дебит оноттон бу он бүгүнгү күнгө он агыз үлө кирди
диакпин багарабун, оно то бу кирбитулер бу эгинигитилер тураллар, ол курдок холовра бастаку уле готов Сафраман Ильич, туттар быта Аржаков Николай Николаевич, туттар да Христофоров Иван Ильич, Рудых Александр Егорович, туттар да Степанов Николай Николаевич, Гоголев Николай Ильич бүлүттен туттар да Акимова Софья диан холовра бу бигеха холовра комусонгорор жакталардан оттун биддестере болар, ол кене оттун агаяктар даган оттун тарбаккабаттаналар, ол кене оңордо холовра усалдантан Шепелев Александр оңордо, Куличкин Петр Дмитриевич оңордо, он оттун бу виртуоз комушукпут Спирдон Шишигин, ол бу акцияны поддержкалан бэйте урут таттан төрүттө ото тааттага ытык көлгөлөрөр хастаах ууска оңоттор бу комугун эми белехунна оннотон таатта бээтин уустар эми кыттыстылар Лугинов Николай Тарабукин Эдуард Быгынанов Прокопий иното дети курдук от сунтар эдер уустара Петров Кирилл Уаров Василий Николаев Дмитрий иген этито овсенен те уустар бу бары бу комус акциятын сүрдөгөн деген өйөннөр он агыз комус ото бүгүнкү күнгө биги бияка кирде бу комустар оттон хасангаттан музейга выставкага туруктара сыл бидердери оттон түмөлбүп болгону темир түмөлө байгага сүрбө бир сылгарылар ол арылыдыгар оттон ол арылыдын көстө өрүлөк быга майгага бу комустар бүтүн туттарыкпыт анан багар санаңызды хыджар боллактар эби хыл бидердери оттон спейдан өсө устар туттарыктарын сөп боллади демин холобра бияка стачы бетерер Алло. Алло, дарабылыру. Дараба. Бу комустары кие кантан ылын себи бу акциятын кемиет? Бу... Онна хайы узкенин ордук коловра рекламалыкты. Бу акциядин бу... Түмелге, бу барыта түмелге барар комустар. Бу барыта мандар уз терьер, темир, темир... Түмелигер барар хомустар, бу атыланар хомустар болбатак. Анан ол именно бэйте тухугар мандар уз 75 сахыгар анаммыт хомустар болалар. Тон таланда хомус оксаочулу уустар агавитиргер баалар, жана жон херге аны биз исте биледжалар, элбактер, ата хин элбактер, жон биледжа анан жа ыйталаангыт, ол жоннуттан хакастаангыт кадеп кана улуттар. Бехентен такка уус бар, ата бүгүнкү күнгө биге атон агар бутнан аны хомус музейге эми хомустарын атыга туттарачылар, ата хомус музейге таханыт, канды кара уус кенин багарабы деген деңгээд оттон ондук хөөстө хакытын сөп, аны канды кара хомус уха өчүгө эген деңки рекламалыркага хук на вкус и цвет товарищей нету деби курдук ну чалетака анан ким кайдак комго багарарынан оттон арагынай кандык багарар уз кенин ки сөбүлөн хеп буллади Туярын тутулен бу бертеха коллекциялар кын у коллекциян туунан кевсин дунна бу омук комустарынан бу истечилер карачилер тыятан кадеринде. Ата бу ага мен бу бем комус мунья бун атта коллекциялы вынден оттон бу ана менен муньом ден хайдахара болбатага. Бу холобура бехис класс көрүнө хэр такмына лиота тагава айно муктар хомустарын бамбукова и белехтебит хомустур бун ден это бу көрөн хомустан көрөрө дейбиде. Оно баары олортон оттон мен хатабыдым. Ол ген отто ол мукүрө комуго бу белехтебите. Ол белехтебиттен отто хылтан отто бу омук сирдиргер бардакпына омук устара ген эти белехтиллер табарыстырын баран хырттактарына жөөгөбү комустур эте дийген агаландар оттон бу курдук комустар муньулла муньулла хүрбеттен такка комустакмын омук кене сака кене 15 комустакмын бу иллере күнү кай ааган көрбүдүм обсе то мен төрдүнчү комустага өппин дейм мен эти бу харындым жана истекер кандай бит комустан комустан бу хүрдөгөн терехиней холубура тас көрүңө бу вьетнам комуга пластинчатай дейм болор э бу алтын пластинаттан холубут мына бу карачан бээтен ачыйтыстак Бу курдук начай маннык крабага эрэри дурханак байтыстак ондон бу бамбук комугун көрдөрөкмүн багарым бу булана Камбоджаттан комус бу маны табарыстырым Камбоджа барын хыджын агалбыттара
Бу тимир хомустан тохта халсывет. Тыха холовра. Тимир хомуска майганыр. Майганыр. Кыраты кара кара болон сөп тоға детергаттон сөтеке бамбук маннык гибка хайын кара боларынан. Отто ити күрдік арахна Европада хомустара баалар холовра. Өссө бу Индия хомуғар хомустан көрдіріхпін бағарабын. Бо холовра эме алтантан оңғалыбыт, оны Индияға бұ жәбіндер бәтін дейіндер, кендер бұ алтантан ең оңғалылар қомыстарын қолыбыра, кендер мұра кәті тұйралар арбаланды. Сәті көрдік. Ата, омық хедегер арас омықтар бұ беге қомыспын Олыс өрі тұтавыд, қомыспы бейгі культуравыд, үгәспет, сорғата боларынтан. Атын омық дайдуларығар, атын мен ардығар ағатшығын қомығы үксігер ұмна бұғытый бұттар. Онна біле, онна арайты түрді омықтарға реген отчылы қанытарға матақтен бәдді. Әті, келінге бұл тоғынысылаттан жа хайдданыр дәмек кендіргендер. Атан эти кадзекаттан обсэнан хорох омуктарга умна бхэйтэйл бут болар хомустара. Ол гынан баран оттан Европа омуктаргар Австрияга холобра уан ақсы сүйяга сүрі хомус сүрдеган тархана сыл жібыт бир коракка отут үс олар хад жібыт. Оттан бұ кәндеке кемге оттан үс үс. Бұ иккетін тоғуан ұсылдартан бұлырыңға дері үс ұстақ әтілер, қолыры молинден көрат, онында кендерге боланы қолыбыра көраттарын гербата ең барды қомыз. Бардығыр қомыз, қаяға айын бардығыр қомыз айуланан тұрар, онтын білген атты қомайық икі ұстақтар, онын Европа ең түгір өте Венгрия, Австрия күрдік сердерге қомыз сайдан тұрар, қолыбыра Италияға, Сицилияға. Сайдан хаджар, оттон эти бәйті пропагандист қомышшыттарда ақсерттерге сылын айы Маранзана ден фестивалі талар, кендер қомыстыра Маранзана ден болар. Олген оттон ол Маранзана ден фестивалі талар. Эти онтон Индияға, Гуаға, Нептун Чападин ден виртуоз қомышшыт бар, кенеме сылын айы Маус Харп World Festival ден үйтар, ме оттон эти Маус Харп ден біле қомыс эти омукту ата олен ол атынан ыдаллар оттон оны то бегити битегене Монголияга бевит филиал бутын ары бу бутын общественный филиал центр бут филиалын колбурати Монголияга мен ха үлеле генераллар булырын Монголияны көтөлеле хеммет киндер комустара сөргөк сүтерегере ме үлеле ген бехи устар бут сүрбе 200 Қомыс оңыраннар әте Монголия қомығын хел хурденнерін сүргік сүтеннер оңыраннар кендергі қомыс күнігереме біле қумып бұд. Оның өттін оғылар әген бейге бұйыл мүждіндіротіне конкурстар бұдығар еңін күттатыладылар. Оның өттін әте опсайынан дойду-дойдуларынан тұтас дойдуларға ме қомыс сайдан әрер. Отты бұ аң дойдуға опсайы 200 чекі омук. Қомыс тақ болар, нұрот. Сүйіс алты оны керізна видің ғабы қомыс бұд кені білдер. Оның өттін бұ аңдайдуға бар инструмент, өтті бұл көрергі күрдік мастан, теміртен, ұңғықтан, рас материалтан бардыттан, енді ғоңғылын қомыстар бұд өттін тарқаны. Оның өттін қомыс тен сықалғы ата болар бұлады. Оның өттін кенлерге қолыбырады мал, тромел, жүз харп, Демир хомус индиян не курдук атал түр омуктар хомустараттан биһенин курдук эми аттаа куттуттум. Сака хомушчута Казахстанга тиен баран оннама биһеге келен бу саңга күнгө каханара 2-нче жылдар дакыга жеттаптан эппите. Хомус таапар де казактар улуу сүйдүлөр улуу састынылар де. Биһеги казак омугун Өбігілері болығы пұғылақ дейін оннар әппететілер. Онны сөған мақта, яғни құлыбілі бәлерін ұлырғы тоқтарын хиттақтар дейін құмыстарын. Оны астымыт әтілер. Оттын, күджік өмүқ сірігер хүрттаққа өпсайынан сақалар құмыстуларын ға бігерейлер то сақа хергер құмыстайды бұт болан. Оны сақа бұт ұстырын ға бігерейлер. Қолы бұра де фестивалдерге өмүқ сірдергер ең хүрттақ бұна. Атыр бұт құмыштыттара Нептун Чападинда болу неген еті бары. Олық сақа құмығын төстергер елін хаджалар. Түбелерін кенінеме аңюлар кінан баран тұхамай таптығыр құмыстар бұт сақа ұстырын құмыстыра дейлдер.
бихустар бит хомстарын хасын алыллар иде омкер дерген халыбыра. Дер онна бири битвитигер оннан итнери кармин миген юретенде мен кырты оннан көрөм эт. Аха, ото охо кайынан түмүктөк кади. Мен охо кай дигам. Аны энеме үтүктенген тахарыгын аттан инди курдук. Тахара бутсам. Жара мен бастан тахарым. Чебаток хомус тугунде. Огоден, осколаден, краток аньюретим. Ага, только бу эти ардыгар краток мандык тыхан олараден де. Катанах патик кихи күске бая туттаган охолобра. Зажимайдан ке бихер хомус мандык икке ардын, отчана он нико... Эти нигде не стартакаллар, но это какие хомустаны стаганы, эти какие-то манек свободно, спокойно, ты туран какие хомустоктах были тыгин, тынин, барта манек халгун учёй батек спокойно. Блигин биеге бирвид өтүмүк тенер, яха бару өтүнү вагара калад, онна күрегенен өтүмүк тиёк.